Hola amigos, bienvenidos a mi canal, a Mecánico Technician Europeo. Mi nombre es Noel Matute. Voy a diagnosticar, solo voy a hacer el diagnóstico de esta 2017 Ford E450, verdad que es una VEN con el motor 6.2 2B. Pueden ver, está la información. Queja del cliente: el check engine light on, tiene misfire y tiene problemas con la transmisión, y también está flashando la luz del parking light. Voy a hacer nomás el diagnóstico. Este diagnóstico ya está hecho, pero voy a compartir este conocimiento con ustedes por si acaso les pasa algo así. Este video les va a servir. Si es una VEN, una Econe, etcétera, de este año con el motor 6.2 2B, este diagnóstico le aseguro que les va a servir. Para ver si me regalan un like, se suscriben a mi canal y ahorita continuamos el diagnóstico. Como pueden ver, el motor está prendido. Como les dije, check engine light on. Ahí está, ¿cierto? Okay. Bueno, ahora el motor está a little bit shaky, está temblando un poco en iron. Si pueden ver, la luz de parking light está flashing. Parking light es flash, está flashando la luz de parking, porque como les dije tiene problemas con la transmisión también. Ahorita continuamos. En este momento la computadora está haciendo un test con el motor apagado, está activando los componentes para sacar los códigos. Los que han trabajado en Ford ya saben que casi la mayoría se puede hacer el key on, que le llaman key on. Puede hacer dos tests, lo puede hacer con el motor apagado o con el motor prendido, ¿cierto? Bueno, como pueden ver, ya hice el test. Aquí tenemos el código activo P0300, P0301, P0306. El P0301 y el P0306 son código activo. El P0741 y el P0744 son código de transmisión. Ahorita se los muestro. Si pueden ver, aquí voy con el P0301. Aquí tenemos misfire en el cilindro número 1, ¿cierto? Y aquí te dice la descripción, etcétera, bla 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 bla, ¿verdad? Ok. Aquí me va a decir lo mismo en el P0306, ¿cierto? Ahí está, P0306. Bueno, ¿por qué les digo que el código que me voy a enfocar más y lo que están dando problemas es el P0306 y el P0301 y el P0741? ¿Por qué les digo esto? Porque este está en full frame. Aquí está, full frame modo 2. Aquí está el P0301, está también el P0300, pero estos tres códigos son los que a mí me interesa. Ahorita les digo lo que habla del P0341. El P0341 habla descripción, dice P0741, perdón. Torque converter clutch solenoid circuit performance strap off. Que está diciendo que este sensor, el solenoid, ese clutch está integrado, hay que quitar el open, está integrado en la transmisión. Dice que está dañado, y por eso las posibles causas, esa puede ser la razón que está flash el parking light también, ¿cierto? Eso ocasiona, a mi experiencia, hay posibilidad de que eso ocasiona también que flashee el parking light, ¿verdad? Aquí están el P0741,
Estos son los componentes, en qué rango estaba todo cuando prendió el check engine. Pueden ver el fuse clock loop estaba, el long estaba 87%. Quiere decir que este motor iba corriendo, sí, cuando lo iba manejando iba a prender el check engine. Los short train estaba 1.56 por long, estaba 0. Short train 2 estaba 1.56. ok, este está perfecto, no tenemos problema nada de short train. El RPM iba a 2416.25 RPM, o sea, iba manejando cuando prendió el check engine, cierto. Bueno, permanente, aquí están los códigos permanentes, bla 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 bla. ¿Qué sería el siguiente paso? ¿Por dónde comenzarían ustedes a atacar este código? ¿Qué es lo que hay que hacer? Hay que cambiar el motor porque tiene misfire, o que es, solo tengo, para hacer este diagnóstico solo tengo 45 minutos, lo que me da el patrón, porque según pues estos diagnósticos son fáciles, ajá, así como no, sí, bien fácil, a ninguna hora puede hacer este diagnóstico, eso es imposible, cierto. El siguiente paso que voy a hacer, ahorita continuamos. Ahorita les digo déjenme pensar que lo que hago y ahorita continuamos. Segundo paso que voy a hacer, quiero determinar si hay un problema mecánico. Antes de decir que es cualquier cosa, le voy a determinar. Como les dije, ya lo chequeé, pero voy a compartir con ustedes. Solo tengo 45 minutos para hacer este diagnóstico, ¿cierto? Vamos a ver si es cierto, sí como no, ajá, sí, es verdad que lo voy a hacer en 45 minutos. Voy a hacer el power primero, power balance test, ok. Ahorita continuamos. Ahorita van a ver cómo está trabajando los cilindros. Pueden ver aparentemente se ve más o menos. Voy a limpiar la gráfica. Se ve que el 7 está fallando un poquito aparentemente, ¿verdad? Voy a irme en el escape. Escuchen cómo se oye. Ya le pongo algo más. Vamos a usar la técnica de la vieja escuela. Se oye que falla, no está fallando exageradamente, pero se siente. Yo siento que aquí estoy cerca, siento que hasta me quema el humo, me afecta, ok. Entonces aquí, si en el power balance no puedo ver algo que está, por decir, misfire no está así grave que se diga, ¿verdad? Sí tiene misfire, pero no está demasiado grave. Está fallando el motor, se siente, como les digo. Entonces, ¿qué puede ser? ¿Será una baja compresión? ¿Será la computadora? ¿Será los inyectores? ¿Será un vacuum lane? No creo, porque los short train están bien, todo está perfecto. Entonces eliminamos lo que es el vacuum lane. Ahí estamos bien, al 100. ¿Será que sea una válvula? O sea, aquí hay que determinar si es un problema mecánico o un problema eléctrico. Aquí voy a usar dos cosas yo: la computadora y la vieja escuela, que es mi experiencia. Así es fácil y sencillo. Pónganle cuidado. Al ver que yo veo que no hay un problema, voy a darle un acelerón a 2000 RPM y vamos a ver qué pasa. Ahí está 2000 RPM.
Cuando lo aceleré a 2000 RPM, ¿para dónde se fue la gráfica? ¿Se fue para abajo o se fue para arriba? A mi experiencia, lo que estoy viendo, se fue del lado positivo. Para ser más claro, se fue para el lado positivo o para el lado negativo. A lo que estoy viendo, se fue para el lado positivo y aparentemente se mira en el cilindro número 8, aparentemente, ¿verdad? Pero nomás es el Power Balance Test. Esto es lo que estoy compartiendo con ustedes, porque hoy en día yo diario veo siempre estos troques. Bueno, ¿cuál sería el siguiente paso? ¿Qué es lo que ven ustedes aquí? ¿O qué es lo que puede ser? ¿Será que este cilindro esté dañado? ¿Será que este cilindro, el 2, esté dañado? I don't think so. Voy a dejarlo así y ahorita continuamos. Bueno, como no mira nada ahí, así digamos tan grave, sí se ve algo, pero no así tan grave. Voy a hacer mi fire test. Voy a hacer este otro test, ¿verdad? Y vamos a ver qué pasa. Este test lo hago mucho cuando voy manejando el troque o el vehículo, etcétera. ¿Cierto? Póngale cuidado. Aquí se lo den gráfica también. Mi Fire Monitor dice. Voy a acelerarlo a 2000 RPM y observen cómo se va a ver ahorita y van a ver qué cilindro está fallando. Aquí lo tengo a 2000 RPM. Si pueden ver, por eso le llama Mi Fire Monitor, le llama la Ford, ¿verdad? Observen el cilindro número 1, el cilindro número 5, el cilindro número 6 y el cilindro número 3. Si pueden ver, cuando chequeé lo que es el Power Balance Test, la gráfica me indicaba positivo en el 8, a lo poco que me acuerdo. Aquí también está indicando positivo, ¿verdad? Y aquí está indicando negativo, a lo que estoy entendiendo, ¿cierto? Y si estoy mal, si me equivoco, soy humano, y si estoy mal, me pueden corregir y acepto. El número 1 falló 625 veces. El número 5 falló 623. El número 6 falló 621. El número 3 falló 615. Ajá. Ahora mi pregunta es, ¿cuál es el problema aquí? ¿Qué está pasando aquí? Voy a hacer un reporte para tener un reporte de esto. Bueno, ¿cuál sería el siguiente paso? ¿Qué será el problema? Vuelvo otra vez aquí. Ahora miren cómo está tirando un montón de agua, ¿cierto? ¿Verdad? El motor no se está calentando ni nada, pero ahora sí está fallando más, ¿eh? Pregunta técnica. ¿Qué será el problema? La pregunta que siempre hace. ¿Qué será? ¿O qué es? Como decía mi ex patrón, ya sabía qué es. Ya sabía ese problema. Bueno. Aquí, ¿qué opinan? ¿Cuál será el problema? Ahorita continuamos. Como yo quiero determinar cuál es el problema, exactamente cuál es el problema, y quiero hacer el diagnóstico lo más preciso que se pueda,
yo voy a hacer una relativa compressor test. ¿Por qué voy a hacer esto? Porque quiero determinar si el problema es mecánico o es eléctrico, ¿cierto? Entonces yo voy a hacer una relativa compressor test y vamos a ver qué pasa. Ahorita continuamos. Como pudieron ver, aquí yo me doy cuenta que el problema no es mecánico. Aquí yo descarto ya esto, que el problema no es mecánico. El problema va a ser eléctrico. ¿O ustedes qué opinan? ¿Qué opinan de respecto a esto? Pueden ver, la compresión está en perfecta condición, ¿cierto? No tenemos ningún problema en la compresión relativa, pero aquí sí tenemos problemas. Aquí sí tenemos un problema serio. Entonces, ¿cuál sería el diagnóstico? ¿O cuál es el problema? En mi opinión, en mi experiencia, porque como les dije, ya se lo diagnostiqué. Les voy a pasar este tic a ustedes. Les voy a pasar este tic y les voy a decir qué fue lo que yo encontré, cuál fue el problema, ¿ok? Entonces, para que así, si un momento les pasa esto, entonces ya por lo menos pues lo pueden compartir, ¿verdad? O ya saben, etcétera, ¿cierto? Voy a imprimirlo. Entonces, lo que yo encontré en el cilindro número 6, el inyector número 6, perdón, encontré que el inyector está dañado. El 6 y el 1 está dañado, ¿cierto? Pero también tiene problema el 3 y tiene problema el 5. Entonces, en este caso, a mi experiencia, a mi conocimiento, hay que reemplazar todos los inyectores. Son 8 inyectores. ¿Por qué hay que reemplazarlo todo? Bueno, porque si falló el 1, falló el 5 y falló el 6 y falló el 3, y estos no están fallando en este momento, pero cualquier momento, estos 4, el 4 y el 8 no está fallando, el 7 y el 2 no está fallando, pero cualquier momento va a fallar. Fíjense, cuando yo hice el test, solo fallaba el 1, el 3 y el 6. Ahora ya está fallando el 5, igual el 3, el 6 y el 1 que estaba fallando, ¿verdad? Lo bueno que aquí dice el reporte, miren, no es mentira, aquí está, aquí está para que vean. El 1, el 6, mire, el 1 tiene la misma cantidad que tiene ahorita. El 6, el 6, el 5 y el 1 estaba fallando, ¿ves? Y el 3, ¿verdad? Vamos a ver, aquí está el otro que acaba de imprimir, que es lo que está ahorita. Ahorita tenemos el 3, el 6, el 5 y el 1. El 1, el 5, el 3 tenemos ahorita. ¿O cómo está la cosa? A ver, vamos a ver cómo está el rollo. Ok, esta fue la que saqué anteriormente y esta es la que se acaba de sacar ahorita. Esta es la que acabo de sacar ahorita. Si quieren verla, pueden ver la comparación. Tenemos en el 1, ¿verdad? Tenemos en el 5, tenemos en el 6 y en el 3, ¿verdad? Ahora aquí está este otro. Este fue el que saqué anteriormente, si no me equivoco. Tenemos en el 1, en el 3, en el 5 y en el 3. Aquí está. Sí, así está así, en el 6, perdón, el 6, el 6, el 3, el 5 y el 1. Ahí está.
1, tenemos 1, 5 y 3. Ahora tenemos ahorita 1, 5, 6 y 3. ¿Verdad que hay una diferencia? Ajá. Y este té lo hice ahora. Hoy en la mañana lo hice. Y por eso por eso siempre me gusta imprimir los reportes. Ahí está. Bueno. Estamos bien. Pensé que me estaba equivocando, pero aquí está la prueba. Está la prueba. Este de ahorita y este de anteriormente. ¿Cierto? Y también le hice la prueba de compresión. ¿Verdad? 1, 5 y 3. 6 y 3, perdón. 6 y 3. Ok. 1, 5, 6 y 3. Pues parece que esta es la misma página. Estoy equivocado, ¿qué onda? A lo mejor estoy equivocado, pero mire, aquí está el mismo código que hice anteriormente. Aquí está. Están los códigos, ¿verdad? Aquí está la prueba de compresión que hice. Entonces sí, parece que sí fallaron los mismos cilindros otra vez. Déjeme volver a confirmar un momento. Entonces sí, estamos al 100. Pensé que habían fallado 3 cilindros, pero no. La misma prueba que hice ahorita la hice anteriormente. Fallaron falló el 1, falló el 1, el 5, el 6 y el 3. Lo que imprimí anteriormente, el 1, el 5, el 6 y el 3. Entonces fallaron lo mismo. Entonces en este caso yo estaba equivocado. Pensé que eran 3, pero no, son 4 cilindros. Son 4 cilindros los que fallaron. Entonces ahí está. No se crean, esto es algo complicado, es andar para allá y para acá. Uno solo, el movimiento, me muevo para un lado, para otro lado. Yo me hago aproximadamente unas 5 o 10 personas. Entonces, ay, disculpe, pero sí, pensé que eran 3 cilindros, pero no, son 4. 1, 5, 6 y 3. Aquí está claro. Bueno, yo aquí me despido. Lo que yo voy a recomendar son todos los inyectores. Aquí la transmisión. Bueno, porque no cambia el puro cero, no. Aquí en este caso no puede ser uno de estos porque estos son troques compañía seria, no puede uno estar ahí. Vamos a cambiar el puro torque converter y ahí miramos que pasa. Nada, a lo que vamos. Recomiendo la transmisión. Después que se reemplace si es que la prueban, se tiene que hacer programación, reset, etcétera. Voy a hacer el reporte. Si aprueban el trabajo, a lo mejor hago la segunda parte, y si no, pues aquí va a quedar este video. Espero que les haya gustado, que les haya servido de ayuda. Si este es el caso, pues suscríbanse y hasta la próxima. Gracias.